Horlama daha çok erkeklerde rastladığımız bir problem. Daha doğrusu biz ona hastalıktan ziyade bir belirti diyoruz. Aslında uyku apnesi, uykuda soluk durma hastalığının bir belirtisi olarak geçiyor. Ama bazen de tek başına uyku apnesi hastalığı olmadan da kişilerde horlama olabiliyor. Tabii ki horlamayı bazı etkenler, günlük hayattaki bazı problemler tetikleyebiliyor. Mesela çok yorgunluk, alkol ve sigara kullanımı ya da aşırı şişmanlık gibi. Horlamanın önemi sosyal bir problem olmasının yanı sıra uykudaki bu soluk durma hastalığının da belirtisi olmasından kaynaklanıyor. Bu nedenle horlama şikayeti olan hastalarda uyku apnesi açısından araştırma yapıyoruz. Eğer hasta kiloluysa, bir yüksek tansiyon problemi varsa, diyabetikse ya da hormonal başka sorunları varsa bunların da araştırılması gerekiyor aynı zamanda. Erkeklerde daha sık görülmesine rağmen bayanlarda da önemli bir patoloji sorun horlama. Genellikle uyku düzensizliği ya da işte eşin uykusunun bölünmesi, aynı zamanda soluk durmalarıyla birlikte kişinin kendi uykusunun bölünmesi nedeniyle her iki hem eş hem hastanın kendisi gün içinde uykulu ve yorgun olabiliyorlar. Belirtilerden bir tanesi de bu. Sabah dinlenmeden uyanmış olma. Bu hastalarda yaptığımız şey genellikle üst hava yolunu, kulak burun boğaz branşında yaptığımız şey üst hava yolunu değerlendirmek. Üst hava yolu derken burun deliğinden başlayıp dil köküne kadar ilerleyen mesafede herhangi bir darlık var mı? Bunu belirlemek. Burada tabii ilk seviye burun içinde herhangi bir burun kemiği eğriliği var mı? Burun eti büyümesi var mı? Bunların bir daralmaya sebep olup olmadığını araştırmak. Herhangi eşlik eden bir sinüzit hastalığı var mı? Ya da yumuşak damakta bir patoloji var mı? Bir sarkma var mı? Bunu belirlemek. Ya da dil köküyle ilgili herhangi bir darlık var mı? Çene çok mu küçük, çok mu geride? Bunu değerlendirmek. İlk amacımız. Daha sonra bir uyku testi, polisomnografi diyoruz. Buna inceleme istiyoruz. Bundan sonra ise her hastaya uygun tedavi planını hastanın bulduğumuz patolojisine göre yönlendiriyoruz.